Simna Lefunga block ni bising khobjak Bishnumodhu kami kwdwkma jora romwi lahar hamya tongmani. Phiya ba MLA Biswaketu Debbarmani chaitokmung bai 2 lakh rang mari bai o lahar kwtal khe swnamjakna thangwi tongo hwnwi amchaini lukurok belai khe kha kaham bai hambai yapharkha MLA Biswaketu Debbarmano. Bureau Report, North East Tripura. Je montri Biswaketu Debbarma jeta nungni o amchaini jeta lama kwtal khai swnamjakmani 2 kilometer ni hai jasao. Bahai rok khama tongkha norok bisi tong kolokma, obo hai khe kwbai khe chek tei obo hai khe thanglaisu khaima tongmani bahai rok khama tongkha pitch, direct pitch wngnai. Kha srangjak no tabuk chini para ni borok to. Onek bosor wngkha mo 7 bosor, borok 20 bosor ni bisi chalangkha. Aphuru rogo kunu lama chaya, kunu khailangya. Hingkai tabuk se wngsio. Tabuk khai chini para ni borok rok jotono kha srang laijak ta. Emne tamo rok kok rok rwi kwlangkha montri. Je nongno kok rwi kwlangmani jeta kok ni mote no khaikha. Bo to je bini khaimamani khaikha. Hingkai mo khai kam khai yang wngkoni block ni se khai wngko se Lefunga block twi se khai mo khai. Tabo je bini samung no. Bo Bidhan Sabha ni bising kalai bo? Obo khai Simna kendro do. Hingkai mo khai kam khai Lefunga block twi se phai mo khai. O kamini mung? Krishnamodhu. Krishnamodhu para na? O lama bor simi bor thang? Mo Bhim Sadhoni simi yang Soigram bridge jora. Obo hai khe minister Biswaketu Debbarma jeta, obo hai khe tang bwtang jeta tangwi tongmani. Noni kha rok bahai rok ma tong? Kwrwng kwrwng thai no obo hai khe samung khai tong. Samung to sini obo leri si thang kata sa doti rong khai sa kong. Chwng tini lama visit khailaimani chini yang Kainta Kwbra, Sodiram ni simi yang Bhim Sadhu Krishnamodhu phaimani lama abo tabuk PWD chini Mohanpur division bai cholwi tongo, chini borom gwnang executive engineer logi phaijak tei chini Lephungani BAC chairman bo logi phaijak tei chini amchaini leaders rok bo phaijak. Borok bo kha srangjak belai kheno je aswk bosorni yagulo tini metalling carpeting ni lama manna thangwi tongo. Khe asa khaio bwswkangni salo chwng borokno teibo sudu lama simiya, twi rok to agino already rijak, twi rokni kunu aswk problem kwrwi. Khe phainai watwi ni jora phai tongo, borok no bo koinai jate hojak tongnani bo jaga bo jaga rogo chini current ni o 11 KV specially abo bo jaga buphang rok wa rok nangjak tongo, abo clear khai tonkha hwnkhe tei kunu aswk problem wngla. Asa khaio bwswkangni salo chwng chini lukurok chwngno luku adong hinwi chongwi rohorjak. Chwng borokno je kunu babe je kunu lama twi chwng borokno chubanani tei borokno subida swnam rinani abono chini naharmung. Okay, thank you.